prasaro goroi poroi engai tongfuro thumsa klaina bagui khorang rekha bubagra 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 deprasarok oroi poroi engai tongfuro deprasarok oroi poroi engai tongfuro jungno sochana bagai khorang rekha bubagra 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 didini ta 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 didini ta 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 bagai mukti khiglayo thansani halogo halok manjoi diniani bagai mukti khiglayo thansani halogo halok manjoi khaklabui khire khogi tango nini ani bagai bubagra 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 ho ta khusho bukuksho Thansa shimino diprasani lama Thansa shimino shini langma Thansa shimino diprasani lama Thansa shimino thinani lama Thansa kirkhe bebak mana Jini dofa, tisra dofa jini dofa jini dofa nini busani bagai ani busani bagai kini tiprasa dofani thinangni bagai bhaidi jung jotono thanjaunai sewano Chini dofa bahai tong mani tabuk jeng boro sok baikha tabuk jeng boro sok baikha gugun dofa bai thongjangman tabuk khe dofa se komorna naikha tabuk khe dofa se komorna naikha Mochini ha jini shashon Mochini ha jini shashon Mochini ha jini shashon khaklabui khire khogi tango nini ani bagai bubagra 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 deprasarok oroi poroi engai tongfuro deprasarok oroi poroi engai tongfuro jungno sochana bagai khorang rekha bubagra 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 Sini 24 Ramsrogat SMBL Bekobja ini Pakla Bisi
Sengkini di sini nongkrong lagi regular nongkrong di sana bubagrani Greta Tripura Leni kongno piri seng tabo sobi Samsung rogat assembly ni sini district ni TWF YTF joto miluoi sengkini ora kaisa gathering khelaga seng nogo thangai bubagrani Greta Tripura Leni thansani marino kokpirna ni bagai sengkini oro gathering laija Nang potin bobo water tangai te. Sengtini hengkang kai sini pakla beri bisini bisingo khobja sengtini dui tinta water no thangai sengtini nogo thangai sin thanjani marino sengpi laina bagai sengtini oro nokolai tongo seng regular seng 9-10 din seng mo haikena bubagrani thanjani marino seng kokpiri thanai sini jara sini bubagrani thanjani mariwa phaya boro robo tabu phaibai situm seng omno no kokpina bagai sengtini joto ro palbak sake sini gathering laija